Kok baru tibo Da lu? Tapi awak janji jam 4 patang. Ko pas Da tibo jam 4 ah. Yo, kalau bajanji jam 4 tu sabalum jam 4 lah tibo. Ah, iyolah, iyolah. Bisuak Uda datang sabalum jam 4 lah. Kok bisuak lo? Tapi kini awak bajanji. Iyo, maksud Uda, bisuak kalau ado bajanji sakali lai, Uda datang sabalum jam 4 lai. Janji sakali lai, alun tantu lo jam 4 awak ka bajanji lai doh. Ayolah, ayolah, ayolah. Kok yolah? Itu baa lai. Yo Uda PK lah saketek, tapi nio cari HP kamari. Uda carian lah HP yang ma untuak Tata. Ayolah, ka bali HP ah Tata tu. Ko kan nampak dek Uda ko, masih Uda batanyo lai. Warna yang ma rancak ko, Da? Yo, kecek Uda nan itam ko ah. Eh, Tata ndak suko yang itam doh, yang kuniang. Ayolah, kuniang rancak Da. Baa Uda ko, tadi yang itam, kini yang kuniang lo lai. Jadi cowok ndak ado pendirian bana tu mah.